Seigneur mon Dieu, en cette nuit où le silence commence à prendre la place du bruit et où les lumières de la ville s'éteignent lentement pendant que le ciel revêt son manteau sombre de repos, je m'approche de toi avec le cœur nu-pied. Je ne viens pas pour demander, je ne viens ni avec hâte, ni avec des exigences. Je viens avec gratitude. Je viens avec une âme rendue, reconnaissant que cette journée, avec tout ce qu'elle a apporté, a été un don de plus de ta main. Merci, Père. Merci pour le don de la vie qui palpite encore en moi, pour les heures vécues sous ton regard, pour chaque petit détail que je n'ai peut-être pas remarqué, mais qui, malgré tout, sont venus comme preuve de ton soin. Merci pour les matins qui renaissent, sans que je les demande, pour les aliments qui me nourrissent, sans que je les mérite, pour les personnes qui ont croisé mon chemin, et pour les leçons qui, même au milieu des chutes, m'ont appris à te faire davantage confiance. Aujourd'hui n'a pas été un jour parfait, mais il a été réel, et c'est pour cela qu'il est précieux, car en chaque instant, même les plus difficiles, tu étais là, dans les sourires et dans les silences, dans les paroles qui ont réconforté et dans celles qui ont blessé, car même dans les blessures, Seigneur, je peux te trouver. Tu es le Dieu qui m'entoure de tous côtés, qui connaît mes paroles avant même qu'elles ne soient prononcées, qui scrute mes pensées et sonde les intentions les plus profondes de mon cœur. Et maintenant que la nuit tombe sur moi comme une couverture de quiétude, je veux tout te remettre les précipitations de la journée, les tâches inachevées, les engagements fatigants, les émotions encore en ébullition dans ma poitrine. Je dépose tout cela devant ton autel. Je ne veux pas emporter sur mon oreiller ce que tu m'invites à déposer à tes pieds. Ta parole dit, je me couche en paix et aussitôt je m'endors, car toi seul, Seigneur, me fais habiter en sécurité. Psaume 4, verset 8. Et c'est dans ce repos que je veux maintenant me déposer, non seulement le corps, mais aussi l'âme, car il y a des nuits où le corps se couche, mais le cœur reste debout, inquiet, tendu, errant parmi les pensées et les peurs. Mais aujourd'hui, Seigneur, je choisis de me reposer en toi. Je choisis de croire que tout ce que j'ai vécu aujourd'hui servira ton dessein, même si je ne le comprends pas encore. Je choisis de croire qu'aucun détail n'a échappé à ton contrôle, que même les détours, les pauses, les erreurs seront utilisés par toi comme des pièces d'une mosaïque plus grande, celle que je ne vois pas encore, mais qui est déjà en train d'être façonnée par tes mains. Je ne veux pas finir cette journée en murmurant, en me plaignant, en regrettant ce qui n'a pas été. Je veux la conclure avec gratitude. Car même dans les jours qui semblent petits, tu accomplis des miracles. Même lorsque le ciel paraît terne, il y a des étoiles cachées qui brillent. Même quand le cœur manque de réponse, il y a ton silence qui murmure l'espérance. Merci, Père, pour les fois où j'ai été protégé sans m'en rendre compte. Pour les portes qui se sont fermées et m'ont évité des chutes. Pour les rencontres qui ont semblé fortuites, mais ont été divinement conduites. Pour ne pas m'avoir laissé seul, même lorsque j'ai agi comme si tu n'étais pas là. Pour ta fidélité qui ne dépend pas de la mienne. Pour ta bonté qui ne cesse pas, même quand ma louange faiblit. Seigneur, je te remercie même pour ce que je ne comprends pas, pour ce qui fait mal, mais enseigne, pour le temps qui tarde, mais mûrit, pour les prières qui ne sont pas encore exaucées, mais qui continuent d'être entendues. Je te loue car ton temps est parfait, et tes voies sont plus hautes que les miennes. Et même quand tout en moi veut fuir, toi, tu m'appelles à rester. Ce soir, Père, je ne viens pas avec une liste, je viens avec ma présence. Je veux simplement être avec toi, sentir ta paix couler comme un fleuve tranquille sur ma poitrine. Je veux permettre à ton esprit de visiter les coins les plus cachés de mon âme et d'y faire briller la lumière. Il n'y a rien en moi que je veuille te cacher, car je sais que ton amour ne s'effraie pas de mes faiblesses. Il me couvre de grâce. Peut-être qu'aujourd'hui, Seigneur, j'ai trop parlé et peu écouté. Peut-être ai-je couru quand il fallait attendre. Peut-être ai-je réagi avec impatience quand j'aurais dû aimer. Mais malgré cela, je suis ici, te cherchant, t'adorant,
reconnaissant que sans toi, je ne peux rien. Que sans ta présence, il n'y a pas de véritable repos. Que sans ton pardon, il n'y a pas de paix durable. Et c'est pourquoi je te remercie de m'avoir permis d'arriver jusqu'ici, avec les mains peut-être vides, mais le cœur ouvert. L'esprit peut-être fatigué, mais la foi encore vivante. Les émotions peut-être désordonnées, mais les yeux fixés sur toi. Car je sais que celui qui se donne à toi ne repart jamais les mains vides, et celui qui se repose en toi se réveille avec une force nouvelle. Dans cette première partie de ma prière nocturne, je veux simplement reconnaître que tu as été avec moi, que même dans les détails silencieux, ton amour m'a enveloppé, que même lorsque je ne te voyais pas, ta main me guidait, que même lorsque j'ai failli, ta miséricorde m'a rejoint. Et ainsi, avec l'âme adoucie par ta bonté et les yeux humides de cette paix que je ne peux expliquer, je te loue. Je te loue pour cette journée écoulée. Je te loue pour cette nuit qui commence. Je te loue d'être mon Dieu. Pas seulement lorsque tout va bien, mais surtout quand tout est confus. Tu es digne, Seigneur. Digne d'être rappelé. Digne d'être recherché. Digne d'être exalté, même dans les nuits où le cœur se replie. Et c'est ainsi, avec l'esprit abandonné et la gratitude vibrant dans ma poitrine, que je t'invite. Demeure avec moi cette nuit, Seigneur. Reste avec moi. Que mon sommeil soit léger, car ta garde est profonde. Au nom de Jésus. Amen. Seigneur, mon Dieu, maintenant que je t'ai déjà remercié pour tout ce que j'ai vécu en ce jour, je viens devant toi avec une autre partie de mon cœur, la plus sensible, la plus fragile, la plus nécessiteuse, la partie qui chute. Celle qui trébuche, qui échoue, qui désobéit, qui s'égare du chemin même en voulant bien faire. Ce soir, Seigneur, je m'approche de toi non comme quelqu'un qui a déjà vaincu, mais comme quelqu'un qui lutte encore. Et dans ce combat, je le reconnais, j'ai péché. Je ne veux rien te cacher, Père. Toi qui me connais mieux que moi-même. Toi qui me vois quand personne ne regarde, qui sonde mes pensées avant même qu'elles ne deviennent des mots, et qui perçoit mes intentions avant que j'en prenne moi-même conscience. C'est pourquoi je ne viens pas avec des justifications, ni avec des excuses. Je viens seulement avec le repentir. Pardonne-moi, Seigneur, pour les paroles dures que j'ai laissées échapper, même en sachant qu'elles allaient le blesser. Pour les silences utilisés comme des armes d'orgueil, pour les réactions impulsives révélant l'impatience de mon cœur. Pardonne-moi pour les pensées que j'ai laissées errer dans les chemins du jugement, de l'envie, de l'impureté ou de l'incrédulité. Pardonne-moi pour tout ce que j'ai pensé et fait, mais aussi pour tout ce que je n'ai pas fait. Combien d'occasions d'aimer ai-je gaspillé aujourd'hui? Combien de gestes de bonté aurais-je pu faire et que je n'ai pas fait? Combien de pardons ai-je retenu? Combien de regards ai-je détournés alors que j'aurais pu accueillir? Combien de prières silencieuses ai-je refusé de faire, distrait par les préoccupations du monde? Je reconnais, Père, que parfois je m'installe dans des habitudes qui attristent ton esprit. Parfois je rationalise le péché, je relativise la vérité, j'adoucis la désobéissance comme si mes fautes étaient trop légères pour t'importuner. Mais elles ne le sont pas. Je sais que chaque pensée qui te déshonore, chaque parole qui n'édifie pas, chaque omission qui blesse, tout cela pèse non seulement sur moi, mais aussi sur ma relation avec toi. Ta parole dit, « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. » Première lettre de Jean, chapitre 1, verset 9. Et c'est cette promesse qui me soutient en ce moment. Je crois, Seigneur, que ton pardon ne dépend pas de ma performance, mais de ta grâce. Je crois que ton sang versé sur la croix est encore suffisant. Et c'est pour cela que je viens, parce que seul ton amour peut me restaurer. Je reconnais aussi, Seigneur, qu'il m'est souvent arrivé d'être négligent avec mon temps consacré à toi, que j'ai laissé les distractions crier plus fort que ta voix, que je me suis laissé porter par la fatigue, la routine, l'anxiété, que j'ai renoncé à l'intimité avec toi pour des choses qui n'ont aucune valeur éternelle. Et maintenant, dans le silence de cette nuit, je réalise combien cela m'a vidé.
Je me repens, Seigneur. Pas seulement d'avoir péché, mais de m'être éloigné. D'avoir cheminé à certains moments de la journée en m'appuyant sur mes propres forces. D'avoir pris des décisions précipitées sans te consulter. D'avoir agi comme si mon cœur détenait le contrôle, alors qu'en réalité, il est trompeur et instable. Mais toi, Seigneur, toi, tu es fidèle. Même lorsque je faiblis, tu restes le même. Même lorsque je me cache, tu me cherches. Comme tu l'as dit par la bouche du prophète Ésaïe, « Venez et plaidons, dit l'Éternel. Si vos péchés sont comme le cramoisi, ils deviendront blancs comme la neige. » Ésaïe, chapitre 1, verset 18. Et cette promesse, Seigneur, est un baume pour cette âme repentante. Je me tiens nu devant toi, Père. Comme David, je dis, « Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit bien disposé. » Psaume 51, verset 10. Lave-moi avec ton esprit, purifie mes intentions, reforme mes motivations, renouvelle en moi la crainte sainte. Je ne veux pas m'habituer à la distance, je ne veux pas banaliser la grâce, je ne veux pas traiter comme ordinaire ce qui a coûté le sang de ton Fils. Ce soir, je te remets aussi les luttes que je combats encore, les péchés qui m'entourent toujours, les tentations qui m'assaillent de manière subtile, constante, persistante. Aide-moi, Seigneur, à les reconnaître avant qu'elles ne deviennent des pièges. Donne-moi le discernement pour percevoir les ruses de l'ennemi et le courage d'y résister. Je ne veux plus céder à ce qui blesse ton cœur. Père, je reconnais que sans toi, je ne peux rien, que ma chair est faible, que mon esprit vacille, que mes pas glissent facilement. Mais je reconnais aussi que ton esprit me fortifie, que ta parole est une lampe à mes pieds, que ta présence me soutient. Et c'est pourquoi je ne renonce pas, c'est pourquoi je reviens, c'est pourquoi je me rends. Pardonne-moi, Seigneur, pour les fois où j'ai douté de ton amour, pour les fois où, comme Adam, j'ai fui ta présence par peur, pour les fois où je me suis couvert de feuilles qui ne guérissent pas, alors que j'aurais dû me couvrir de ta grâce, pour les fois où je me suis accusé plus que je ne me suis repenti et condamné plus que je n'ai cru en ta miséricorde. Apprends-moi, Seigneur, à vivre le repentir comme un chemin de vie, non comme une culpabilité paralysante, mais comme une reconnexion à ton cœur. Apprends-moi à ne pas m'attacher au péché comme à une identité, mais à reconnaître que mon identité est en Christ, que j'ai été lavé, régénéré, justifié non par mes mérites, mais par ta grâce, et que cette grâce, Seigneur, oh, que cette grâce soit mon réconfort et ma force. Qu'elle me rappelle, même dans les nuits les plus sombres, qu'aucune de mes erreurs n'est plus grande que ton pardon, qu'aucune de mes fautes ne peut me séparer de ton amour lorsque je reviens à toi avec un cœur sincère. Ce soir, je ne cache rien. Je confesse tout. Je reconnais tout. J'ouvre les portes de mon âme pour que tu entres et fasses un nettoyage profond. Enlève les masques, renverse les murs, efface les marques de la culpabilité et restaure en moi la joie du salut. Père, ne me laisse pas sortir de ce moment comme j'y suis entré. Que cette prière ne soit pas un simple rituel, mais un renouvellement. Qu'elle me transforme, qu'elle me guérisse, qu'elle me ramène dans tes bras. Je sais que demain m'apportera de nouveaux défis, que ma nature sera encore mise à l'épreuve. Mais je sais aussi que tu seras déjà là, et c'est pourquoi je me repose, car je ne suis pas parfait, mais je suis à toi, et cela me suffit. Au nom de Jésus, ton Fils bien-aimé, qui est mort pour moi, ressuscité pour moi, et qui intercède pour moi, je prie, et je prie avec foi, avec un vrai repentir, avec des larmes sincères, avec un cœur ouvert. Amen. Seigneur mon Dieu, après t'avoir remercié pour cette journée qui s'achève et avoir confessé sincèrement les fautes que je porte dans mon cœur, je viens maintenant à toi avec une supplication. Garde-moi, ô Père. Protège-moi cette nuit. Enveloppe-moi de ta présence comme d'un bouclier autour de mon âme.
J'ai besoin de tes soins plus que jamais, car la nuit vient avec son silence, et avec elle surgissent aussi des pensées, des fragilités et des peurs que je ne peux affronter seul. Tu es le Dieu qui ne dort jamais. Le gardien d'Israël, celui qui veille sur ses enfants même lorsque leurs yeux se ferment, et c'est dans cette certitude que je dépose ma confiance. Quand je serai inconscient dans le sommeil, toi, tu resteras éveillé. Quand je serai étendu vulnérable, tu seras autour de moi. Quand le monde fera silence et s'immobilisera, ton esprit m'enveloppera encore de paix. Seigneur, que ton regard demeure attentif sur ma maison, que nulle flèche de l'ennemi ne trouve de passage, qu'aucune ombre étrangère ne franchisse le seuil de mon foyer, qu'aucun esprit de trouble, de peur ou de confusion ne puisse pénétrer par la porte. Au nom de Jésus, je te demande que ton sang couvre maintenant cet endroit, chaque pièce, chaque mur, chaque personne qui y habite. Que ton nom soit un sceau visible dans le monde spirituel, signe que cette maison t'appartient. Envoie tes anges, Seigneur. Que tes messagers célestes, ceux qui obéissent sans délai à ta voix, campent autour de nous. Qu'ils soient aux fenêtres, aux portes, sur le toit, dans la chambre, au sein même de nos rêves. Que chaque centimètre de cet espace soit enveloppé de lumière, non pas d'une lumière visible aux yeux humains, mais de celle qui dissipe les ténèbres invisibles, qui détruit le mal avant même qu'il ne s'approche. Car je crois que tu es refuge et forteresse, secours toujours présent dans les nuits d'angoisse. Père, garde aussi mon esprit. Délivre-moi des pensées qui n'édifient pas. Fais taire les voix qui tentent de m'accuser lorsque tout ce dont j'ai besoin, c'est de me reposer. Que mon sommeil ne soit troublé ni par les souvenirs du passé, ni par les inquiétudes de l'avenir. Que les pensées qui habiteront mon cœur maintenant soient formées par ta paix, guidées par ton esprit et apaisées par la certitude que tu es avec moi. Je te demande, Seigneur, des rêves paisibles. Que mon sommeil soit profond, réparateur, serein. Que pendant que mon corps repose, tu restaures chaque cellule, chaque muscle, chaque système de mon être. Que mes émotions trouvent elles aussi le repos. Que l'anxiété fonde devant ta présence, que la tristesse s'endorme au son de ta voix, que les agitations se soumettent à ton autorité. Que cette nuit soit sainte, qu'elle soit douce, qu'elle soit sûre. Et s'il y a un combat spirituel autour de moi, qu'il soit remporté non par ma force, mais par la puissance de ton nom. Car il est écrit que tout genou fléchira au nom de Jésus, dans les cieux, sur la terre et sous la terre. Philippiens chapitre 2, verset 10. Et c'est avec ce nom que je couvre mon repos. C'est avec ce nom que je scelle ma nuit. C'est avec ce nom que j'invoque ta protection. Protège aussi, Seigneur, ma famille. Chaque personne sous ma responsabilité. Chaque âme que je porte dans mon cœur. Qu'elles soient elles aussi touchées par ta paix en cet instant. Que là où il y a de la tempête, vienne le calme. Là où il y a de l'insomnie, vienne le soulagement. Là où il y a de la peur, vienne la consolation. Je ne peux pas être partout, mais toi, tu peux. Et c'est pourquoi je te confie les miens. Prends soin d'eux, Père, comme toi seul sais le faire. Je me souviens maintenant de tant de foyers où cette paix n'existe peut-être pas, de personnes qui s'allongeront en larmes, en solitude, dans l'agitation. Que ta grâce les touche aussi, même s'ils ne savent pas prier. Que ton esprit visite les chambres sombres, les hôpitaux silencieux, les rues froides, les prisons solitaires. Que ta main atteigne les lieux où mes yeux n'arrivent pas. Que ton amour pénètre les endroits oubliés. Et s'il y a quelque part dans le monde une autre personne qui prie comme moi, que cette prière rejoigne la sienne. Que nos voix se rencontrent dans le ciel. Et que ton trône s'incline pour écouter. Car je sais que je ne prie pas seul. Il y a ton peuple, dispersé aux quatre coins de la terre, suppliant pour la paix, l'abri, le repos. Et tu entends chacun. Tu es le Dieu qui visite la nuit, qui parle dans le murmure.
qui marche dans l'obscurité d'un pas léger, apaisant l'esprit de ceux qui t'appartiennent. Je te le demande, Seigneur, marche dans ma chambre cette nuit. Assieds-toi au bord de mon lit. Souffle ton souffle sur mon front. Laisse-moi dormir comme un enfant dans les bras du Père. Que je me repose en sachant que je suis gardé, aimé, soutenu. Que les bruits de l'âme se taisent. Que l'agitation de l'esprit s'incline devant ta paix. Que tout esprit contraire soit réduit au silence au nom de Jésus. Que cette nuit soit un territoire saint. Qu'il n'y ait ici aucune place pour l'affliction, ni pour les souvenirs douloureux, ni pour les inquiétudes de demain. Seigneur, couvre mon oreiller de ta tendresse. Que chaque larme non versée trouve consolation en toi. Que chaque douleur non dite soit entendue par ton cœur. Que chaque angoisse encore cachée soit exposée à ta lumière et dissoute par ta compassion. Tu es le Dieu qui voit dans le secret, qui prend soin sans bruit, qui protège même quand je ne m'en rends pas compte. Et s'il y a des rêves cette nuit, qu'ils soient des inspirations de toi, qu'il n'y ait ni cauchemar, ni trouble, mais des visions d'espérance, des souvenirs de guérison, des paroles d'encouragement. Que mon esprit soit en paix même quand mon corps repose. Que mon cœur demeure en communion avec toi, même dans le silence. Ta parole dit, je me couche en paix et aussitôt je m'endors, car toi seul, Seigneur, me fais habiter en sécurité. Psaume chapitre 4, verset 8. Et c'est en cette sécurité que je me confie. Je ne me repose pas sur la solidité de ma porte, ni sur la serrure de la fenêtre, ni sur la vigilance des hommes. Je me repose sur ta présence invisible mais réelle. Je me repose sur ta promesse infaillible. Je me repose sur ton amour, qui ne m'abandonne pas quand la lumière s'éteint. Et ainsi, Père, je me repose, non parce que tout est résolu, mais parce que tu es avec moi. Non parce que les problèmes ont disparu, mais parce que la peur ne règne plus. Non parce que je suis fort, mais parce que tu es mon refuge. Reste avec moi cette nuit, reste avec les miens, reste avec tous ceux qui sont en prière maintenant. Et que, à la fin de cette nuit, quand le jour se lèvera, je puisse ouvrir les yeux avec le cœur léger, le corps restauré, l'âme en paix, sachant que j'ai été gardé par toi, aimé par toi, renouvelé par toi. Au nom du Seigneur Jésus, le Prince de la paix, je prie. Amen. Seigneur mon Dieu, en cette nuit où je t'ai déjà remercié, confessé mes fautes et supplié ta protection, je me tourne maintenant vers toi avec une autre prière. Soutiens ma foi, nourris mon cœur d'espérance. Car même après la fatigue de ce jour, il y a encore un combat invisible en moi, une lutte entre ce que je vois et ce en quoi je crois, entre les douleurs que j'endure et les promesses que j'ai reçues. Ce n'est pas toujours facile de croire, Père. Ce n'est pas simple de garder les yeux levés vers le ciel quand les vents soufflent si fort autour de moi. Il y a des jours où le fardeau semble plus lourd que ce que mes épaules peuvent porter. Des nuits où l'âme gémit des mots qu'elle ne sait même pas formuler. Des moments où ton silence paraît pesant et où la peur tente de me convaincre que je suis seul. Mais malgré tout, Seigneur, malgré tout, je choisis de croire, car la foi ne naît pas de ce que je ressens. Elle naît de ce que je sais, et je sais que tu es fidèle. Je sais que ton amour ne faillit jamais. Je sais que ta présence ne se retire pas, même lorsque tout semble obscur. Je sais que ma vie est entre tes mains, et qu'aucun cheveu ne tombe sans ton consentement. Je sais que tes promesses sont plus grandes que mes dilemmes, et qu'aucune larme versée n'est vaine devant toi. Comme il est écrit, « Dans le monde vous aurez des tribulations, mais prenez courage, moi, j'ai vaincu le monde. » Jean chapitre 16, verset 33. Et c'est sur cette parole que je m'appuie maintenant. Ce n'était pas une promesse d'absence de douleur, c'était une garantie de victoire. Une certitude que, même au cœur de la tempête, tu es dans la barque. Même dans le désert, il y a la manne. Même dans la vallée, il y a ta présence. Et même dans la nuit, il y a des étoiles que l'on ne voit que lorsque tout s'éteint. Seigneur, je te loue car la foi n'a pas besoin d'être immense pour être puissante.
Ta parole dit que si elle est aussi petite qu'un grain de moutarde, elle peut déplacer des montagnes. Matthieu chapitre 17, verset 20. Et si cette foi est tout ce qu'il me reste ce soir, alors je m'y accroche. Je ne m'appuie ni sur la logique, ni sur les circonstances, ni sur les émotions changeantes. Je m'appuie sur le rocher qu'est le Christ. Je m'appuie sur l'amour qui a vaincu la mort. Je m'appuie sur la croix et le tombeau vide. Père, il y a des luttes que je ne comprends pas, des souffrances qui arrivent sans prévenir, des douleurs qui refusent de partir. Parfois, demain semble plus effrayant qu'encourageant. Les incertitudes de l'avenir tentent d'ébranler ma confiance. Mais alors je me souviens, tu es déjà là. Tu es le Dieu qui marche devant moi, qui prépare le chemin même si je ne le vois pas, qui ouvre des portes là où je ne vois que des murs, qui fait pousser l'espérance même dans la terre sèche. Et c'est pourquoi je choisis de me reposer, même sans comprendre, même sans voir la fin du chemin, car ma foi ne repose pas dans le résultat, mais dans ta souveraineté. Mon espérance ne repose pas dans des réponses immédiates, mais dans l'éternité qui m'attend. Comme l'a dit l'apôtre Paul, car nos légères afflictions du moment présent produisent pour nous, au-delà de toute mesure, un poids éternel de gloire. Deuxième lettre aux Corinthiens, chapitre 4, verset 17. Seigneur, aide-moi à voir au-delà de la douleur, à discerner ton dessein là où tout semble confus. En cette nuit, je dépose à tes pieds chaque souffrance que j'essaie de porter seul, chaque inquiétude concernant demain, chaque angoisse qui pèse sur ma poitrine, chaque situation qui semble sans issue. Et je te demande, fortifie-moi par tes promesses, renouvelle en moi le courage, rallume l'espérance. Que mon cœur ne devienne pas un sol aride, mais une terre fertile, où la foi pousse même au milieu des pierres. Je sais que les pleurs peuvent durer toute la nuit, mais la joie vient au matin. Psaume chapitre 30, verset 5. Et je te loue pour cette promesse, car elle me rappelle que la douleur a une limite, mais ta bonté est infinie, que la souffrance est passagère, mais ta présence est éternelle, que la nuit est brève comparée à l'éclat de ton matin. Ravive en moi le courage, Seigneur, pour affronter ce qui viendra, pour ne pas abandonner lorsque le chemin devient étroit, pour continuer à prier même lorsque les réponses semblent absentes, pour garder le cœur pur dans un monde qui veut m'endurcir, pour aimer quand il serait plus facile de se taire, pour pardonner quand tout crie vengeance, pour faire confiance quand tout semble incertain. Je me souviens maintenant de tous les exemples de foi dans les Écritures, d'Abraham qui a cru contre toute espérance, de Joseph qui a gardé confiance même dans l'injustice de la prison, d'Esther qui a risqué sa vie pour la vérité, de David qui a affronté un géant avec une fronde et du courage, de Paul qui chantait en prison, et surtout du Christ qui n'a pas reculé devant la croix. Que je sois aussi fidèle, Seigneur, que moi aussi je t'honore dans mes jours difficiles. Je ne veux pas d'une foi qui espère seulement les délivrances. Je veux une foi qui te glorifie même dans la fournaise, qui chante même enchaîné, qui adore même en deuil, qui croit même quand tout semble perdu. Une foi qui ne négocie pas les principes, qui ne cède pas au découragement, qui ne quitte pas l'autel quand les larmes coulent, car tu es digne, non seulement pour les bénédictions que tu donnes, mais pour qui tu es. Tu es le Dieu qui m'a aimé le premier, qui m'a choisi même quand j'étais ennemi de la croix, qui m'a cherché dans les ténèbres et m'a conduit à la lumière, qui m'a appelé par mon nom et m'a donné un cœur nouveau. Comment ne pas te faire confiance, Seigneur, si tout ce que j'ai et ce que je suis vient de tes mains? C'est pourquoi, en cette nuit, malgré les afflictions qui m'entourent encore, je te loue. Je te loue, car je sais que tu travailles en silence. Je te loue, car ce qui me fait mal aujourd'hui deviendra un témoignage demain. Je te loue, car mon histoire ne se termine pas dans les larmes. Elle se termine dans la gloire. Car il est écrit, « Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. » Romains chapitre 8, verset 37.
et je le crois de tout mon être. Même si le monde s'écroule, ton amour me soutient. Même si tout change, tu demeures le même. Même si tous m'abandonnent, toi, tu ne me délaisseras jamais. Rien ne peut me séparer de ton amour, ni la tribulation, ni l'angoisse, ni la persécution, ni le danger, ni même la mort. Romains chapitre 8, versets 38 et 39. Et c'est là mon rocher en cette nuit. Que cette foi m'accompagne jusqu'au matin. Qu'elle soit avec moi à l'ouverture des yeux, dans le recommencement de la routine, dans les détails et les dilemmes. Que je ne me lève pas avec la peur, mais avec un but. Que je n'affronte pas le jour nouveau avec des doutes, mais avec confiance. Car tu marcheras avec moi, car tu es pour moi, car tu me soutiens de ta main droite fidèle. Et ainsi, Seigneur, je m'endors. Non comme quelqu'un qui fuit la vie, mais comme celui qui repose sur tes genoux, comme celui qui croit que les promesses sorties de ta bouche ne reviendront jamais vides, comme celui qui sait que le Dieu qui a commencé une bonne œuvre est fidèle pour l'achever. Au nom de Jésus, l'auteur et le consommateur de ma foi, je prie. Amen. Seigneur mon Dieu, à la fin de cette prière nocturne, alors que le jour s'est retiré dans le silence et que les heures reposent dans le calme, je me prosterne une fois de plus devant toi. Je viens maintenant sans hâte, sans urgence, mais avec gratitude. Une gratitude qui naît non seulement des bénédictions visibles, mais aussi de ta présence invisible. Une gratitude qui s'incline avec révérence devant ta fidélité, qui m'a accompagné dans chaque détail du jour écoulé. Merci Seigneur. Merci de tout mon être. Merci pour les victoires, mais aussi pour les combats, pour les sourires, mais aussi pour les larmes. Merci pour les chemins ouverts et pour les détours qui m'ont protégé. Merci pour les réponses reçues et pour celles qui attendent encore ton heure. Merci surtout d'avoir été avec moi, même lorsque je ne t'ai pas perçu. Chaque instant de ce jour était à toi. Et maintenant, je te remets tout ce que j'ai vécu, les rencontres et les absences, les paroles dites et celles que j'ai gardées, les intentions justes et les gestes qui n'ont pas atteint l'idéal. Je te remets mes erreurs et mes réussites, les pensées qui ont traversé mon esprit et les sentiments qui ont rempli mon cœur. Je ne veux rien retenir, rien cacher. Je remets tout entre tes mains comme une offrande sincère. Je consacre ce jour à toi, Seigneur. Même s'il est terminé, il porte encore en lui le poids éternel des choix, des actions, des gestes. Que tout ce que j'ai fait et été, même dans mon imperfection, soit transformé par toi en quelque chose qui glorifie ton nom. Que les fruits de cette journée ne se perdent pas, mais soient semés dans le champ de ton royaume. Et ce que j'ai manqué, je te le consacre aussi. Car je sais que tu utilises même les échecs pour enseigner, façonner, faire mûrir. Rien n'est hors de portée de ta grâce. C'est pourquoi même les ombres de ce jour, je te les consacre. Que tout soit purifié, racheté, refait, reconstruit par ton amour. Seigneur, je consacre aussi mon cœur, mes désirs, mes volontés, mes rêves. Rapproche-moi toujours plus de toi. Que rien en moi ne se satisfasse d'un christianisme tiède, d'une spiritualité superficielle, d'une vie sans profondeur. Je ne veux pas seulement te connaître, je veux vivre pour toi, je veux t'aimer avec intensité, je veux t'obéir avec joie. Je veux t'honorer avec sincérité. Apprends-moi, Père, à aimer ton chemin plus que le mien. Apprends-moi à désirer ta présence plus que le confort. Apprends-moi à vouloir tes plans plus que mes projets. Je veux être un vase façonné par tes mains, même s'il faut être brisé et refait pour cela. Je ne veux pas être de la cire modelée par les circonstances, mais de l'argile dans les mains du potier. Prends mon caractère, mes émotions, ma foi, et transforme tout cela en quelque chose qui reflète ta gloire. Seigneur, je te remets aussi le jour à venir. Je ne sais pas ce qui m'attend. Je ne connais ni les événements, ni les rencontres, ni les défis. Mais je te connais, toi, et cela me suffit.
car celui qui te fait confiance ne marche pas dans l'obscurité. Il avance avec la certitude que, même sans voir, il est guidé. Et c'est ce que je choisis pour moi, marcher avec toi. Je consacre mon esprit pour qu'il pense à ce qui est pur, juste et vrai. Je consacre mes yeux pour qu'ils voient comme toi. Je consacre mes lèvres pour qu'elles prononcent des paroles qui édifient. Je consacre mes mains pour qu'elles servent. Mes pieds pour qu'ils marchent vers le bien. Mon cœur pour qu'il aime ce que tu aimes et rejette ce qui t'attriste. Que je me réveille demain avec un but. Que je ne vive pas un nouveau jour par inertie, mais avec intention. Que chaque heure soit vécue comme une opportunité de t'adorer. Que je sois lumière là où règne l'obscurité. Que j'apporte la paix là où il y a des conflits. Que je porte l'espérance là où règne le découragement. Que je sois le reflet de ton amour là où il y a rejet. Seigneur, ne permets pas que je vive pour moi-même. Que mon existence soit pour glorifier ton nom. Que mon histoire serve à proclamer ta grâce. Que mon parcours, même imparfait, pointe vers la perfection de ton Fils. Que tout ce que je suis, même ce que je ne comprends pas encore de moi, soit transformé par ta puissance rédemptrice. Et même maintenant, à la fin de cette prière, je ne te dis pas adieu, car mon repos se fera en ta compagnie. Ta parole me dit que le Seigneur donne à ses bien-aimés même pendant leur sommeil. Psaume 127, verset 2. Et cette promesse emplit mon cœur de paix. Même sans parole, mon esprit restera uni à toi pendant toute la nuit. Même dans le silence, mon âme continuera de te chercher. S'il y a des rêves, qu'ils soient touchés par toi. S'il y a du silence, qu'ils soient habités par ta présence. S'il y a de l'inquiétude, qu'elle soit vaincue par ton esprit. S'il y a des ombres, que ta lumière brille plus fort. Que nulle peur ne vole mon repos. Qu'aucun souvenir amer ne trouve refuge. Qu'aucune anxiété ne prenne place. Que seule ta paix règne en moi, sur ma maison, sur mon âme. Merci de m'aimer. Merci de m'accueillir malgré mes fautes. Merci de me façonner jour après jour. Merci de ne pas abandonner. Merci d'être mon Dieu, mon Père, mon abri, ma raison de vivre. Et cette nuit, je te le réaffirme. Ma vie est à toi. Mon cœur t'appartient. Mon avenir est entre tes mains. Mon passé est couvert par ta grâce. Et mon présent est soutenu par ton amour. Rien ne pourra me séparer de toi. Ni la douleur, ni la solitude, ni le découragement, ni l'angoisse. Comme il est écrit, car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni le présent, ni l'avenir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Romains chapitre 8, versets 38 et 39. C'est dans cette vérité que je me couche. C'est dans cette certitude que je me repose. Et ainsi, je te prie, Seigneur, une dernière fois cette nuit, transforme-moi, transforme mon esprit, ma volonté, ma vision de la vie. Rends-moi chaque jour plus semblable à ton Fils. Que chaque nouveau jour soit une étape de plus sur le chemin de t'appartenir entièrement. Je me remets à toi, je t'appartiens, j'ai confiance, au nom de ton Fils bien-aimé, Jésus-Christ, à qui soit toute la gloire, aujourd'hui et pour toujours. Amen. Seigneur mon Dieu, en cette nuit où mon âme repose déjà en ta présence et où mon cœur a été consolé par ta parole, je me tourne à nouveau vers toi, non seulement pour moi, mais pour ceux qui n'arrivent pas à prier. J'élève ma voix dans l'intercession, comme un pont entre le ciel et les cœurs qui souffrent en silence. Je sais que tu sondes toutes choses et que rien ne t'est caché. C'est pourquoi je viens avec compassion, avec empathie, avec des larmes sincères, qui ne sont pas seulement les miennes, mais qui représentent des milliers de vies qui, cette nuit, doivent être rappelées devant ton trône. Je te supplie pour ceux qui, en ce moment, affrontent la douleur physique, Seigneur. Pour les malades qui reposent sur un lit d'hôpital ou dans leur maison, attendant un soulagement, un diagnostic, une guérison. Tu es le Dieu qui guérit, le médecin des médecins, celui qui connaît chaque cellule, chaque système, chaque battement de cœur. Visite, ô Père,
chaque corps malade de ton toucher de restauration. Que ton Saint-Esprit soit comme un baume sur la chair affligée. Que la foi jaillisse même chez ceux qui n'ont plus la force de croire. Et que, même là où la médecine ne voit plus de solution, toi, tu accomplisses l'impossible, car rien ne t'est impossible. Je me souviens de ceux qui luttent contre des maladies invisibles, des douleurs que les yeux ne peuvent voir, la dépression, l'anxiété, les attaques de panique, l'insomnie, le vide existentiel, les tristesses profondes qui consument de l'intérieur. Père, atteins ces âmes de ta lumière. Que l'obscurité de l'esprit ne triomphe pas. Que le désespoir ne devienne pas abandon. Que chaque vie soit touchée par ta présence qui accueille, guérit et libère. Que les pensées suicidaires cessent. Que la peur se taise. Que la paix prenne la place du tourment. Je te supplie également pour ceux qui pleurent une perte cette nuit, pour les endeuillés, pour ceux qui ont enterré des êtres chers et qui affrontent désormais le poids quotidien du manque. Ô Dieu, toi qui connais la valeur d'une larme, visite les cœurs brisés. Enlace ceux qui ont perdu un père, une mère, un enfant, un frère, un ami. Tu es le Dieu qui pleure avec ceux qui pleurent, qui console avec une consolation éternelle, qui promet d'essuyer toute larme de leurs yeux. Que l'espérance de l'éternité renaisse dans ces cœurs, que le deuil ne devienne pas désespoir, mais foi. Foi qu'un jour, dans ton royaume, il n'y aura plus jamais de séparation. Seigneur, je te présente les pauvres et les délaissés, ceux qui ce soir vont dormir sans toi, sans assiette de nourriture, sans la sécurité d'un foyer. Je te supplie pour ceux qui vivent dans la rue, dans les ruelles, dans des refuges, sous des ponts, sous des cartons. Que ton soin les atteigne, Seigneur. Qu'ils ne soient pas invisibles pour la société, ni pour l'Église. Réveille ton peuple, afin qu'il aime par des actes. Et même maintenant, je te demande, envoie des ressources, envoie l'accueil, envoie la chaleur humaine, envoie l'espérance. Que nulle âme ne s'endorme cette nuit en se sentant oubliée de toi. Je te supplie pour ceux qui vivent dans des zones de guerre, dans des régions de conflit, au milieu des tirs, des bombes et des sirènes. Pour les enfants qui grandissent dans la peur et la douleur. Pour les familles séparées par la violence, pour les réfugiés, pour les déplacés. Seigneur, tu es le prince de la paix. Je te supplie que ta paix se manifeste là où elle semble bannie. Protège les innocents. Interviens de ta main souveraine. Suscite la réconciliation là où règne la haine. Établis la justice là où triomphe l'oppression. Et j'intercède surtout pour ceux qui ne te connaissent pas encore, qui vivent égarés dans leur propre chemin, éloignés de la lumière, aveuglés par les mensonges du monde, séduits par l'éclat du péché. Je te supplie pour les âmes au bord du gouffre sans même s'en rendre compte, pour les cœurs endurcis, pour les esprits qui rejettent ta vérité, pour ceux qui se moquent de ton nom. Seigneur, sauve. Sauve les rebelles, les indifférents, les religieux d'apparence, ceux qui n'ont jamais entendu parler de toi et ceux qui t'ont entendu et t'ont méprisé. Tu es le Dieu qui laisse les 99 pour aller chercher celle qui s'est perdue. Tu es celui qui continue d'appeler par le nom, qui poursuit par grâce, qui insiste avec amour. Que ton esprit aille maintenant, avec puissance et tendresse, jusqu'au plus improbable. Que dans le silence de la nuit, un toxicomane ait une rencontre avec toi. Que dans des larmes solitaires, une âme découvre qu'elle n'a jamais été seule. Que cette nuit, des portes de salut s'ouvrent. Que des cœurs soient brisés. Que des vies se rendent à toi. Je te supplie pour ceux qui portent le poids du péché et se sentent indignes de revenir. Que la honte ne les empêche pas. Que la peur ne les paralyse pas. Que ton amour les trouve là où ils sont. Seigneur, ramène ceux qui se sont égarés, ceux qui ont été blessés en chemin, ceux qui ont été déçus par les hommes, ceux qui se sont cachés derrière des masques, ceux qui ont échangé l'autel contre les apparences. Touche-les, Seigneur. Appelle-les à nouveau. J'intercède aussi pour les familles, pour les foyers en crise, pour les mariages blessés, pour les enfants rebelles, pour les parents absents.
pour les cœurs refroidis qui autrefois brûlaient pour toi. Que cette nuit, il y ait réconciliation dans les maisons, qu'il y ait pardon, qu'il y ait dialogue, qu'il y ait des larmes sincères et de véritables recommencements, que les foyers deviennent des autels et non des champs de bataille. Que la maison soit un lieu de guérison et non de traumatisme. Je me souviens également des leaders spirituels, pasteurs, missionnaires, intercesseurs, évangélistes, serviteurs anonymes qui soutiennent le royaume avec prière et renoncement. Beaucoup sont fatigués, beaucoup pensent à abandonner, beaucoup pleurent en secret, même en prêchant en public. Fortifie-les, Seigneur, soutiens-les de ta main droite, renouvelle leurs forces, ravive le feu, qu'aucun d'eux ne se sente seul dans cette mission. Seigneur, visite aussi les lieux où règne l'injustice, les prisons où des innocents sont enfermés, les tribunaux où la vérité est étouffée, les bureaux où l'on opprime les faibles, les écoles où des enfants souffrent en silence, les hôpitaux où il n'y a plus d'humanité. Que ta justice se lève comme le soleil du matin, que ta voix résonne dans les coulisses, que tes yeux ne détournent pas leur regard du cri des opprimés. Père, en cette nuit, j'unis ma prière à toutes celles qui montent vers toi comme un encens, celle de ceux qui pleurent, de ceux qui crient, de ceux qui gémissent, de ceux qui ne savent pas comment prier, mais qui ressentent dans leur poitrine un cri silencieux. Tu entends, tu vois, tu agis, tu es le Dieu des causes oubliées, le Père des orphelins, le défenseur des veuves, l'ami des solitaires, le secours des affligés. Et pendant que je me repose, que ton esprit continue d'agir. Que des anges soient envoyés, que des portes s'ouvrent, que des chaînes soient brisées, que des vies soient transformées, que des miracles aient lieu pendant que le monde dort. Seigneur, entends le cri qui n'est pas que le mien, c'est celui de millions, de cœurs qui saignent, d'âmes qui gémissent, de vies qui attendent, non par mérite, mais par miséricorde. Au nom de Jésus, ton Fils bien-aimé, j'intercède avec foi. Amen. Seigneur mon Dieu, dans le silence sacré de cette nuit, après avoir confessé mes faiblesses, crié pour ta protection, intercédé pour les nécessiteux et consacré ma journée, je me prosterne maintenant dans l'adoration. Je ne viens pas pour demander, mais pour te louer, pour t'exalter pour ce que tu es, pour reconnaître avec chaque fibre de mon être que tu es digne, que tu es merveilleux, que tout autour de moi et en moi proclame ta grandeur. Comment ne pas te louer, Seigneur, lorsque je contemple le ciel de cette nuit? Il repose sur nous comme un voile silencieux, mais rempli de gloire. Les étoiles brillent comme des yeux témoins de ton éternité. La lune avance lentement, paisiblement, baignant le monde de sa lumière argentée, et je sais que chacun de ces détails a été placé par toi. C'est toi qui dessines le firmament. C'est toi qui gouvernes le cycle des marées. C'est toi qui donnes au ciel la palette des couleurs du crépuscule et le silence doré du soir. Béni sois-tu, Seigneur, car ta création n'existe pas seulement, elle parle, elle murmure ta présence. Le vent qui effleure ma peau parle de ta tendresse. Le balancement des arbres est comme une louange en mouvement. La brise du soir emporte la chaleur du jour, comme si elle berçait le monde dans tes bras. Et même les grillons qui chantent, cachés dans l'herbe, semblent s'unir à une symphonie invisible d'adoration. Tout te loue, tout proclame, le Créateur est ici. Et moi, Seigneur, je me joins à cette création. Non avec la perfection des astres, ni la régularité des marées, mais avec un cœur humain qui reconnaît, même dans sa petitesse, ta majesté. Je te loue pour les œuvres du jour que j'ai vécues, même si elles paraissent ordinaires aux yeux du monde. Elles ont été miraculeuses pour moi. Car chaque souffle est un miracle. Chaque pas, une bénédiction. Chaque pensée, une grâce. Chaque instant vécu aujourd'hui a été soutenu par ta main. Je te loue pour le soleil qui s'est levé sans que je le demande, pour l'eau qui a étanché ma soif, pour la nourriture qui a fortifié mon corps, pour les paroles échangées, pour les tâches accomplies, pour les portes ouvertes
pour les délivrances que je n'ai même pas perçues, pour tout ce qui est venu de toi, même si je l'ai appelé routine. Pardonne-moi, Seigneur, d'avoir parfois appelé normal ce que tu fais de surnaturel chaque jour, de ne pas voir que les battements de mon cœur sont ton souffle, que la lumière dans les yeux de quelqu'un reflète ton image, que le rire d'un enfant porte l'écho de l'éternité. C'est pourquoi maintenant, avec une âme plus éveillée, je te loue avec intelligence. Et je déclare, tout ce que j'ai vécu aujourd'hui est grâce. Je te loue pour les conversations qui m'ont édifié, pour les étreintes qui ont réchauffé mon âme, pour les silences qui m'ont fait réfléchir, pour les larmes qui ont guéri. Je te loue pour ce que j'ai planifié et qui s'est accompli, mais aussi pour ce qui ne s'est pas réalisé, car je sais que c'était par ta sagesse. Je te loue pour les personnes que tu as placées sur mon chemin. Certaines sont venues pour enseigner, d'autres pour consoler, d'autres encore pour confronter. Mais toutes ont été tes instruments, même sans le savoir. Et chacune m'a aidé, d'une manière ou d'une autre, à percevoir ton action. Et lorsque je regarde le monde autour de moi, Seigneur, je ne peux que me taire en révérence. Le ciel ne s'est pas effondré. La terre n'a pas cessé de tourner. Le cycle de la vie ne s'est pas interrompu. Le souffle de la création continue, soutenu par ton ordre. Ce que les hommes appellent nature, je l'appelle ton témoignage. Car les cieux racontent la gloire de Dieu et le firmament proclame l'œuvre de ses mains. Psaume 19, verset 1. Et je fais partie de cette création qui, même dans sa limitation, peut dire « Saint, Saint, Saint est l'Éternel des armées, toute la terre est pleine de sa gloire ». Ésaïe chapitre 6, verset 3. Je te loue pour la beauté cachée dans les détails, pour la fleur qui a poussé sur le trottoir, pour l'oiseau qui a chanté sans public, pour la lumière dorée du coucher de soleil sur les fenêtres, pour le nuage qui s'est dissous comme un souffle, pour l'ombre du soir qui s'est posée sur les rues, pour l'odeur de la terre mouillée après la pluie. Je te loue pour tout ce que seuls les yeux éveillés à l'éternité peuvent voir, et je te loue aussi pour la beauté que l'on ne voit pas, mais que l'on ressent, pour le miracle de la foi qui est resté vivante en moi aujourd'hui, pour le souffle d'espoir qui m'a empêché de tomber, pour la paix qui a envahi mon cœur sans raison apparente, pour la force qui m'a relevé alors que je croyais ne plus en avoir. Seigneur, tout ce que j'ai, tout ce que je suis, tout ce que j'ai vécu aujourd'hui, tout est à toi. Et cette nuit, avec un cœur rempli de révérence, je te rends la louange qui t'est due, car rien de tout cela n'aurait été possible sans toi. Et ta présence a été mon plus grand miracle. Je te loue pour ton silence qui instruit, pour ta voix qui guide, pour ta correction qui aime, pour ta bonté qui bouleverse, pour ta miséricorde qui s'est renouvelée au matin et m'a accompagné jusqu'ici, pour ta fidélité qui demeure, même quand la mienne faiblit. Et même si ce jour a été difficile, même s'il y a eu de la douleur, de la fatigue, de la tension ou des larmes, je te loue. Car je sais que tout a un but. Je sais que tu étais présent même dans la tempête. Je sais que même dans les nuits les plus sombres, ton amour continuait de m'entourer. Et pour cela, je te glorifie. Non seulement pour ce que tu m'as donné, mais pour ce que tu es. Tu es l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin, le rocher éternel, le Dieu qui soutient l'univers par la parole de sa puissance. Et pourtant, tu viens à moi avec tendresse, pour écouter une prière aussi simple que celle-ci. Comment ne pas te louer, Seigneur? Comment ne pas t'offrir mon cœur? Et si les arbres battent des mains, si les rivières chantent des mélodies, si les cieux dansent en cycle d'adoration, alors moi aussi, je te loue, avec mes paroles, avec mes larmes, avec mon silence, avec mon souffle, avec mon repos. Reçois cette louange comme un encens doux, comme le chant de l'âme qui reconnaît la souveraineté du Créateur, qui sait que, malgré le chaos du monde, il y a de l'ordre dans ton royaume, qui croit que toute chose concourt au bien de ceux qui t'aiment, qui se repose dans le fait que tu es bon, toujours bon. Cette nuit, Seigneur, je ne laisserai pas la fatigue me faire taire.
Je ne laisserai pas la routine me voler l'émerveillement. Je ne passerai pas un jour de plus sans reconnaître ta main. Je te loue avec intelligence. Je t'exalte avec intention. Je t'adore de tout mon être, car le jour est passé, mais ta gloire demeure. La nuit est venue, mais ta lumière brille encore. Le monde peut dormir, mais le ciel continue de célébrer. Et moi, dans cette prière, je m'unis à la louange des anges, des astres, des justes de toute la terre, pour déclarer « Saint es-tu, Seigneur ». Digne es-tu, Roi éternel. Et demain, lorsque le soleil brillera à nouveau, que je me lève déjà avec un hymne sur les lèvres, me souvenant qu'en cette nuit, je t'ai loué de tout mon cœur. Au nom de Jésus-Christ, le Créateur de toutes choses, je prie et je loue. Amen. Seigneur mon Dieu, en cette nuit où je t'ai déjà loué, où je t'ai confessé mes fautes, où je t'ai remercié pour ta fidélité, et où j'ai intercédé pour tant d'âmes qui ont besoin de toi, je m'approche encore une fois. Mais cette fois, Seigneur, je viens comme un fils qui a besoin de force, comme un serviteur qui connaît l'ampleur du chemin à venir, comme quelqu'un qui porte en lui la conscience de ses limites et en même temps l'espérance que tout est possible en toi. Seigneur, le jour de demain n'est pas encore né, mais je ressens déjà le poids des défis qu'il apportera. Il y a des rendez-vous fixés, des responsabilités qui m'attendent, des décisions à prendre, des personnes à rencontrer, des conflits peut-être à résoudre. Il y aura des paroles à choisir avec sagesse, des attitudes qui exigeront la maîtrise de soi, des situations qui mettront à l'épreuve ma foi, ma patience, mon identité. Et c'est pour cela que je viens maintenant, parce que je ne veux rien affronter sans ta force. Je sais que sans toi, je ne peux tenir. Ma chair est faible, mon courage vacille. Mes pensées s'embrouillent sous la pression. Mais je sais aussi que ton esprit habite en moi. Je sais que ta grâce me suffit. Je sais que ta puissance s'accomplit dans ma faiblesse. Deuxième épître aux Corinthiens, chapitre 12, verset 9. C'est pourquoi je te supplie, fortifie-moi, Seigneur. Renouvelle-moi cette nuit afin que je me lève demain avec une vigueur céleste. Que mon esprit soit rafraîchi, comme la terre desséchée qui reçoit enfin la pluie. Que mon cœur s'éveille non dans la peur, mais dans le courage. Que mon esprit soit captif de ta vérité et mon corps mu par ton esprit. Donne-moi, Seigneur, la force de me lever, même lorsque l'âme est encore fatiguée. Donne-moi l'élan de continuer, même si rien ne semble avoir changé. Donne-moi la fermeté pour garder mon intégrité, même lorsque céder paraît plus facile. Donne-moi la grâce de parler avec douceur, même quand je suis provoqué. Donne-moi la sagesse de choisir le silence, quand la parole ne servirait qu'à blesser. Donne-moi l'humilité de demander pardon et la grandeur d'âme pour pardonner. Accorde-moi des yeux spirituels pour voir au-delà de l'évidence, pour détecter les pièges de l'ennemi avant d'y tomber, pour discerner ta volonté de ce qui n'est qu'apparence, pour savoir quand agir et quand attendre. Apprends-moi à marcher non par la vue, mais par la foi. Deuxième épître aux Corinthiens, chapitre 5, verset 7. À croire en l'invisible, à espérer l'impossible, à faire confiance à l'improbable. Seigneur, prépare-moi aux tentations qui viendront, car elles viendront, subtiles ou évidentes, dans la circulation, dans les paroles des autres, dans les distractions d'Internet, dans les choix au travail, dans les conversations ordinaires. Délivre-moi de l'autosuffisance. Délivre-moi de croire que je suis déjà assez mûr pour ne pas tomber. Ne me laisse pas trébucher par excès de confiance en moi-même. Que je veille, que je prie, que je reste vigilant, comme celui qui sait que la chair tentera toujours de dominer, mais que ton esprit peut régner. Donne-moi la force, Seigneur, d'être ferme sans être dur, d'être sensible sans être fragile, d'être prudent sans me cacher, d'être audacieux sans perdre la douceur, d'être lumière sans me vanter, d'être sel sans me corrompre. Donne-moi l'équilibre, donne-moi la constance, donne-moi la profondeur. Que je ne sois pas une vague portée par le vent, mais un arbre planté près des cours d'eau. Psaume 1er, verset 3. Et lorsque la fatigue physique viendra,
rappelle-moi que je peux trouver le repos en toi. Quand mes émotions chancelleront, rappelle-moi que ton amour est l'axe qui équilibre mon âme. Quand l'anxiété voudra me submerger avec des pensées de « et si », rappelle-moi que demain t'appartient et que chaque jour a son propre fardeau. Évangile selon Matthieu, chapitre 6, verset 34. Quand je me sentirai petit face aux tâches, rappelle-moi que ta force se manifeste justement chez ceux qui reconnaissent leur faiblesse. Seigneur, remplis mon cœur de foi. Pas cette foi qui attend seulement des miracles visibles, mais cette foi qui persévère même quand il n'y a aucun signe. Cette foi qui croit en tes promesses encore non accomplies. Cette foi qui sait que le désert est aussi un chemin, que la porte fermée est aussi une direction, que le silence est aussi une réponse. Fortifie-moi contre le découragement, Seigneur, contre cette voix intérieure qui murmure que rien ne sert, que rien ne change, que tout se répète. Reprends tout esprit d'apathie, de résignation sans espérance, de fatigue sans but, que je ne me conforme pas à ce qui blesse ta volonté, que je lutte, que je résiste, que j'avance, non par mes propres forces, mais par ta présence qui marche avec moi. Ravive la flamme, Seigneur, rallume la passion pour toi, enlève de moi toute routine spirituelle sans vie, que je ne vive pas ton chemin comme une habitude creuse, mais que chaque jour, même dans les moindres détails, je perçoive la beauté de marcher avec toi, que le simple bonjour à un inconnu porte ton amour, que le geste de servir un café soit rempli de ta présence, que la routine cache de petites missions spirituelles que seuls les yeux éveillés peuvent voir. Et même si demain vient avec ses douleurs, qu'il vienne aussi avec un sens. S'il y a des pertes, qu'il y ait aussi de la consolation. S'il y a confrontation, qu'il y ait aussi transformation. S'il y a des larmes, qu'elles apportent la guérison. Que tout concourt au bien, comme tu l'as promis. Épître aux Romains, chapitre 8, verset 28. Et que plus que tout, mon caractère ressemble davantage à celui du Christ à la fin de chaque journée. Seigneur, je sais que le monde dans lequel nous vivons est un champ de bataille. Il y a des injustices, des pressions, des tentations, des distractions. Mais il y a aussi ta grâce. Il y a ta puissance. Il y a ton Esprit Saint. Il y a des anges tout autour de nous. Il y a des promesses à accomplir. Il y a des miracles à venir. Et c'est là-dessus que je m'appuie. C'est cela qui m'encourage. Cette certitude réchauffe mon cœur en cet instant. Et c'est pourquoi je te demande, remplis-moi de ton esprit. Que demain je ne me lève pas seulement avec de l'énergie, mais avec l'onction. Que je ne marche pas seulement avec détermination, mais avec direction. Que je ne parle pas seulement avec intelligence, mais avec sagesse d'en haut. Que je ne réagisse pas seulement avec logique, mais avec douceur. Que je ne vois pas seulement l'extérieur, mais que je perçoive l'éternel en chaque instant. Je te consacre dès à présent tous mes rendez-vous, toutes mes réunions, toutes mes décisions, tous mes chemins. Que chaque détail soit sous ton autorité, que les paroles de ma bouche soient ton écho, que mes pas suivent tes empreintes, que mon cœur soit accordé au tien. Et si, à un moment de la journée, je faiblis, que j'ai l'humilité de m'arrêter, de respirer et de me souvenir que tu es encore avec moi et de me relever avec confiance. Je ne sais pas ce qui m'attend, mais je sais qui me garde, et cela me suffit. Au nom de Jésus-Christ, mon Rédempteur, mon soutien, mon berger fidèle, je prie avec confiance, avec révérence et avec un abandon total. Amen. Seigneur mon Dieu, maintenant que je t'ai cherché de tout mon être, que je t'ai confessé mes fautes, que je t'ai loué pour ta création, que j'ai intercédé pour ceux qui ont besoin de toi, et que j'ai imploré la force pour demain, je viens devant toi avec une dernière supplication en cette nuit. Accorde-moi la sérénité, Seigneur. Donne-moi du repos. Non seulement pour ce corps fatigué, mais surtout pour cette âme qui porte des fardeaux invisibles, ceux que personne ne voit, mais que toi, tu connais si bien. Le silence de la nuit m'enveloppe, et dans ce silence, les pensées continuent de murmurer. Les émotions chuchotent encore.
Le cœur bat encore, comme s'il résistait à s'abandonner pleinement au repos. C'est pourquoi je viens avec humilité et foi pour te demander, apaise mon âme, ô Dieu. Qu'elle trouve refuge en toi comme l'oiseau se blottit sur la plus haute branche de l'arbre. Qu'elle cesse de lutter contre le temps, contre la peur, contre le doute, et qu'elle repose simplement dans tes bras. Il est écrit, « Je me couche en paix, et aussitôt je m'endors, car toi seul, ô Éternel, tu me fais habiter en sécurité. » Psaume 4, verset 8. Et c'est sur cette promesse que je désire poser ma tête. Non sur une sécurité faite de mains humaines, ni sur une tranquillité construite par les apparences, mais sur la paix véritable qui vient de toi, celle qui surpasse toute intelligence, Philippiens chapitre 4, verset 7, celle qui envahit les lieux où la logique échoue, celle qui ne dépend pas des circonstances, mais qui repose sur ta présence. Seigneur, il est parfois si difficile de faire taire l'âme. Même quand tout est calme autour de moi, il y a en dedans des voix qui persistent. Ces voix qui rappellent ce qui n'a pas marché, qui anticipent ce qui pourrait mal tourner, qui soufflent des souvenirs douloureux et des attentes encore vides. Mais ce soir, je te prie, fais taire ces voix par ta voix de paix. Que ton murmure soit plus fort que tout le tumulte de mon âme. Tu es le berger qui me conduit près des eaux paisibles. Tu es celui qui me fait reposer dans de verts pâturages. Psaume 23, verset 2. Et je suis cette brebis fatiguée qui vient te chercher pour être conduite vers ce lieu de repos véritable. Non un simple sommeil du corps, mais un repos né de la confiance, de l'abandon, de la certitude que tout est entre tes mains, et que je n'ai plus besoin de porter ce que toi seul peux soutenir. Seigneur, renouvelle mon être intérieur pendant mon sommeil. Que cette nuit ne soit pas simplement une pause sur l'horloge, mais un moment saint où ton esprit œuvre en moi. Que mes émotions soient réajustées, que mes blessures intérieures commencent à guérir, que mes pensées soient purifiées, qu'un profond processus de guérison ait lieu pendant que le monde s'endort. Que les espaces vides soient comblés par ta présence. Calme mon esprit, ô Dieu, qu'il ne vagabonde pas dans l'agitation, qu'il ne se perde pas dans les spéculations, qu'il ne soit pas troublé par le poids de ce qui doit venir, mais qu'il se repose dans ta souveraineté, sachant que tu tiens toutes choses sous ton contrôle. Le Seigneur qui a créé l'univers, qui gouverne les cieux, est aussi le Dieu qui me connaît par mon nom, et cela me suffit. Cela me calme, cela me soutient. Je veux m'allonger sans crainte. Je veux me livrer au sommeil comme un enfant s'endort dans les bras de son père. Que l'oreiller ne soit pas le complice de l'anxiété, mais le compagnon de la paix. Que les draps ne soient pas un lieu d'agitation, mais d'accueil. Que cette nuit soit un espace de visitation divine. Que ma maison soit remplie de ton esprit. Que mes rêves soient sous ta garde. Que mon corps soit enveloppé de ton toucher restaurateur. Tu as promis de donner du repos à ceux qui sont fatigués et chargés. Matthieu chapitre 11, verset 28. Et je reçois cette promesse maintenant, car je suis fatigué, Seigneur. Fatigué non seulement dans mon corps, mais dans les décisions que j'ai dû prendre, dans les paroles que j'ai dû retenir, dans les douleurs que j'ai supportées en silence. Et quel soulagement de savoir que je peux tout te remettre. Que je peux tout déposer ici, au pied de ton trône, que je peux me dépouiller de toute armure émotionnelle et simplement me reposer. Je sais qu'il reste encore tant de choses à faire, à résoudre, à affronter. Mais ce soir, je choisis de ne rien porter. Je choisis de faire confiance. Je choisis de me reposer. Je choisis de croire que demain sera conduit par toi, comme l'a été ce jour. Je choisis de fermer les yeux sans crainte, car les tiens sont ouverts pour veiller sur moi. Je choisis de faire taire mon cœur, car le tien bat encore pour moi. Et pendant que les aiguilles de la nuit avancent, je te demande, visite mes pensées. Qu'aucun cauchemar ne m'atteigne, qu'aucun souvenir douloureux ne m'étouffe, qu'aucune inquiétude ne me trouble. Que le sommeil soit léger, profond, réparateur. Que je me réveille non seulement reposé, mais renouvelé de l'intérieur, avec l'âme en paix, l'esprit aligné et la foi restaurée.
Seigneur, protège aussi mon corps pendant mon sommeil. Que mes muscles se régénèrent, que mon esprit trouve l'ordre, que mon cœur batte au rythme de ta paix, que chaque système de mon organisme fonctionne sous ta bénédiction, qu'il n'y ait pas de maladie qui progresse en silence, ni d'inflammation cachée, ni de fatigue persistante. Restaure-moi complètement, car tu es un Dieu de guérison. Et s'il y a quelque chose en moi qui doit être confronté, une pensée erronée, un sentiment corrompu, une racine d'amertume cachée, alors même dans mon sommeil, parle-moi, corrige-moi avec ta grâce, aligne-moi avec ton amour, façonne-moi avec ta patience. Car plus qu'un repos physique, j'ai besoin d'être transformé pendant mon sommeil. Je veux me réveiller plus proche de toi que je ne l'étais en m'endormant. Seigneur, renouvelle en moi la légèreté, que je ne porte pas de culpabilité là où il y a pardon, que je n'embrasse pas l'anxiété là où il y a des promesses, que je ne cherche pas à contrôler ce que je dois te confier. Apprends-moi à dormir comme quelqu'un qui sait que le monde ne dépend pas de moi, mais de toi. Que l'univers continue de tourner parce que ton doigt le soutient. Que l'histoire ne va pas à la dérive, mais se déroule selon ton plan. Tu donnes à tes bien-aimés même pendant leur sommeil, Psaume 127, verset 2. Et c'est sur cette promesse que je conclus cette prière. Que pendant que je me repose, tu ouvres des chemins. Que pendant que je dors, tu déverses ta sagesse. Que pendant que ma voix se tait, ton œuvre continue. Que cette nuit, quelque chose change. Que quelque chose naisse. Que quelque chose renaisse en moi. Et lorsque le soleil paraîtra à l'horizon, que je me lève non seulement avec le corps éveillé, mais avec l'âme vivante. Que je me sente nouveau, purifié, fortifié. Que la première respiration du jour soit un souffle de gratitude, car cette nuit, tu m'as enveloppé dans tes bras et tu m'as fait reposer en sécurité. Je ne crains pas la nuit, car tu es mon refuge. Je ne crains pas demain, car tu y es déjà. Je ne crains pas mes faiblesses, car ta force s'accomplit en elles. Je ne crains plus rien, car je suis en toi. Et ainsi, je me couche en paix. Je ferme les yeux avec sérénité. Je fais taire mon esprit avec confiance. Et je laisse mon âme se reposer, non pas dans l'obscurité, mais dans ta lumière. Au nom de Jésus-Christ, mon Sauveur, mon Rédempteur et mon Prince de paix. Amen. Seigneur mon Dieu, nous arrivons à la fin d'un jour de plus. Un jour qui a commencé avec ton souffle de vie, qui s'est soutenu par ta grâce et qui maintenant, à la tombée de la nuit, s'achève sous ta miséricorde qui ne faillit jamais. Et avant que le sommeil ne m'enveloppe, avant que mes yeux ne se ferment et que le corps se repose enfin, je veux t'adorer une fois de plus, réaffirmant de toute mon âme ce que ni le temps, ni la douleur, ni l'obscurité ne peuvent m'enlever. Mon espérance en toi. Car même lorsque tout semble incertain, ton amour demeure certain. Même lorsque le lendemain est inconnu, ton caractère est immuable. Même lorsque le monde chancelle, ton trône est fermement établi pour l'éternité. Et c'est pourquoi je me couche en paix, car je sais en qui j'ai cru. Deuxième épître à Timothée, chapitre 1er, verset 12e. Je sais que tu es le Dieu qui ne change pas, qui ne se lasse pas, qui ne faillit pas, qui n'abandonne pas, qui n'arrive jamais en retard. Je te loue, Seigneur, car même si les hommes font des promesses vides, les tiennes ne retournent jamais sans effet. Même si mes sentiments changent comme les saisons, ton amour ne refroidit pas, ne varie pas, ne se dilue pas. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Épître aux Hébreux, chapitre 13e, verset 8. Et cela me suffit pour me coucher avec sérénité, même sans savoir ce que le jour suivant me réserve. En ce moment de silence sacré, je réaffirme mon espérance en chacune de tes promesses, celles que j'ai déjà vues s'accomplir et celles qui se forment encore dans l'invisible, celles que j'ai reçues en prière et celles que j'ai trouvées dans ta parole, celles qui me soutiennent les bons jours et celles qui me portent dans les jours mauvais. Promesses de paix, de pardon, de direction, de justice,
de consolation, de victoire. Je réaffirme, Seigneur, que j'espère en toi, non pas parce que je suis fort, mais parce que je suis entièrement dépendant, parce que tu me connais et que malgré cela, tu m'aimes, parce que tu sondes mon cœur et que même en voyant les abîmes, tu choisis d'y demeurer, parce que tu marches avec moi même quand je trébuche, parce que tu me poursuis avec miséricorde même quand je tente de fuir, parce que tu m'appelles ton enfant même quand j'oublie de me comporter comme tel. Je te fais confiance, Père, non d'une confiance aveugle, mais d'une confiance née de celui qui a déjà vu ton soin dans chaque détail du chemin. Je te fais confiance car tes voies m'ont déjà surpris plus d'une fois. Je te fais confiance parce que, lorsque tout semblait perdu, tu as ouvert un chemin au milieu du chaos. Je te fais confiance car, dans chaque nuit obscure, ta lumière m'a trouvé. Je te fais confiance car, même dans mes plus grands silences, ta voix a toujours atteint mon cœur. Et maintenant, à l'approche d'une nouvelle nuit, à l'aube d'une autre opportunité de me coucher et de me reposer, je déclare avec foi: le Seigneur demeure mon refuge, ma forteresse, mon secours toujours présent. Psaume 46, verset 1er. Et pour cela, je ne craindrai pas. Je ne craindrai ni l'obscurité, ni l'incertitude, ni l'invisible, ni l'imprévu, car ta main me soutient, car tes yeux veillent sur moi, car ton amour me couvre comme un bouclier. Seigneur, même si demain apporte des combats, je ne serai pas ébranlé, car tu marcheras devant moi, tu prépareras le chemin, tu guideras avec sagesse, tu protégeras avec soin, tu corrigeras avec amour, tu inspireras avec espérance, tu fortifieras avec grâce, tu rempliras de buts. Et vivre pour toi est ce qui donne un sens à chaque nouveau matin. Je te consacre dès maintenant le jour nouveau qui s'approche. Chaque heure, chaque conversation, chaque choix, chaque pas. Je veux me réveiller non seulement éveillé, mais disponible. Non seulement debout, mais soumis. Non seulement en forme physiquement, mais affamé spirituellement. Je veux vivre demain avec les yeux fixés sur l'éternité et les pieds enracinés dans ta vérité. Je veux vivre d'une manière digne de ton appel, Seigneur. Je veux être le reflet de ta gloire, même dans les tâches les plus simples. Je réaffirme, de tout mon être, ma vie est à toi, mon temps est à toi. Mes dons, mes paroles, mes gestes, mes pensées, tout t'appartient. Que ta volonté soit le centre de mon existence. Que ton royaume soit mon plus grand objectif. Que ta gloire soit mon désir suprême. Et qu'à la fin de chaque nouveau jour, je puisse revenir en ce lieu de prière et dire: Seigneur, je t'ai vu aujourd'hui, j'ai marché avec toi, et c'est pourquoi je te loue à nouveau. Et maintenant, Saint-Esprit de Dieu, je t'invite à remplir cette pièce, à sceller cette prière, à garder mon sommeil sous ton manteau de paix, à diriger mes rêves, à reposer sur mon esprit et à protéger mes pensées, à apaiser ce qui reste d'agitation, à sceller dans mon âme tout ce qui a été prié ce soir. Souffle sur moi, Saint-Esprit, que ta présence soit comme le vent doux qu'Élie a ressenti sur la montagne, un murmure chargé de puissance, que je ressente ton mouvement même en dormant, que mon esprit te perçoive même dans le silence. Que ton toucher soit comme une huile sur mes blessures, comme une brise sur mon âme fatiguée, comme un rafraîchissement pour le cœur qui se rend à toi une fois de plus. Conduis le jour nouveau, Esprit de Dieu. Précède-moi. Enseigne-moi à discerner ce qui vient de toi et ce qui n'est que distraction, à marcher selon l'esprit et non selon la chair, à choisir avec sagesse, à aimer avec vérité, à servir avec joie, à pardonner en profondeur, à vivre avec but. Et si la journée apporte des défis, donne-moi de la douceur. Si elle apporte des injustices, donne-moi de la fermeté. Si elle apporte de la fatigue, donne-moi de la grâce.